Sir, waray iba kundi an aton mahusay nga magturutdo, waray iba kundi si Ma'am Maricel Danduan, ug papadisan san aton bisita, kausa liwat nga gwapo nga barangay kagawad san Silipban Oriental, waray iba kundi si Honorable Barangay Kagawad Alfredo Sermense. Tukar Maestro! Birahi, Kuya Fredo. Sunod na kang sunod. Uswag, uswag. Sige na, ma'am, takdaw na, ma'am. Alfredo. Sayaw hiya. Okay, damo nga salamat sa aton palis nga nagaminudo, si Ma'am Maricel Danduan, ug sa iya palis, aton barangay kagawad sa Silipban Oriental, Barangay Kagawad Alfredo Sermense.